Nanku umama phambi kwethu singamanqoseni podcast silapha ke emzalwaneni siyahanela ukuva makhulu okanye mama into yokuba mhlambi sikwazi into yoba ungumabani. Ndingumani kwanto phethe umama walapha ekhaya. Silapha ke maphetheni Manikwanto. Manikwanto. Sigqiba kuthetha andazi ba ngumolokazana noba zintombi na ezi. Intombazana yami. Intombi le yakho. Isiphalazela ngenhlungu yokubotshwa komzukulwana lo wakho. Ikuphathe njani? Ngiphathe kabuhlungu kakhulu kangangoba laa mini wathathwa umntwana. Andikho right, andiphilanga nokuphila kakuhle. Azange ndiwubone ubuthongo kwasandihleli umntwana wam ethathwa etyholwa ngento angazange ayenze. Apha kulo mzi ngumzi wabantu, hleli kugcwele apha. Njengoba naba bacuphi laa mini befika, bafike ndihleli kule ndawo, ndihleli nabantu ndingahlalanga ndodwa. Uba ke lo mntwana wayenzile le nto njani ukuze usana luluncinci lungabonakali, luqiniswe yintoni? Kaloku umntu xa ebhobozwe yindoda asoze ude angabonakali kwamo. Lo mntwana uthathiwe engenanto, ezidlalela, ezisinela, kumnandi sonwabile. Umzukulwana lona wakho ngoba njengamntu ubuhlala naye apha ungamchaza uthi ungumntu onjani? Ngumntwana okhule engenakwangxaki, akanakwanto umntana mntakagcinithemba, zange wabanakwanto, engazange kwathiwa nanku ebebambe umntu, engazange kuthiwe nanku ebebhaqwe emzini mhlawumbi eyomosha. Bathini abantu mhlawumbi omakhelwane bakuva esesiganeko? Abamakhelwane bahlupheke kakhulu, iintliziyo zabo zidandathekile njengam. Intlungu yam bayithathile nabo yakubo, bayahlupheka kakhulu ngendaba kaXolani otyholwe ngento ebuhlungu kangaka. Uhlelapha ke